Kardom karbeng long rat nilila marjan su nangkelang dun kibi kiti aklimang par sarpi sarpu mate man peng ke do ke the ke ding pipo purundan pini nilila bangso chatai bang thu bang alom so wedi thi hegi nang litum paju dek wek tha penili channel jong senang litum nang pakeng dun long wer nang jilang pulu tang te nili channel nang kelang dun long wer ji la penang pakeng dun ji phan subscribe tha la pen ke nang lijir pir podon phan share ik tha lasino nolom isi awur mate karbiang long mate karbia khe tu maphan isi ning duk meme ning oi meme putak APHRC le punon BJP le punon Congress le punon ASDC le punon CPM le punon song hampang doan le punon elitum songja pi karbi khe hanujok pi ke manji phan pura elitum ke the ke ding man peng ke do songja pi atum elitum aga buja buji un mate elitum rara phan ke ja ponji pukama tha tum si elitum pini chuheli sai isia wolang no krem lang no son elitum chelang no da pipon ma pulotang te non lom ke thenai APHLC songni dokok CNGO pulo mate akimi lapen aban pu elitum rongasu mate elitum voters mate radatum kamang hu dokok mate ningga che the thaing adet la pusondo pipon ma pulotang te ke japon tum cha elitum district long lo pupen elitum akar inai mate elitum akemang vi phik pran mui ke dam nang kupia pharman ma pulotang te elitum akar I ahem prekang thim mate article 244A elitum akachi song pini arnianta ke pleng unjiang ringa vedet ningduk meme alam pusinili jong duneng tung la sinili ke chokche lele do anang litum diapon pu pusinili ning thelo nili ase rongasar mate uso he katumi het le jotmu pusame nili kachor judun kang tung nili choknam ule dam uji lapukali pie pon ma pulotang te non malom Rita kram sapi bo apharman pen elitum karbi hiyan janang bong elitum kachi saur mate kaching krin mate isiweda platform kais ta menili pulo kachu pakke ngadimri resi social media pulo te pirthia dang sika che thang labang so elitum khe phanikang nek choi mate elitum ning si ke do deang the kachu paklang e ma thang pon elitum nong no kachi yo mate me thang si elitum kachipu tot kachi sorsat tot khai soi si elitum khai kang thim pu kachipu long elitum pini kiwirang rangang thek elitum kai sita me thang si kachipa klangang thek ke kachibi jong hele thek ore ule chipu pu sita me enut bak sita aki kom cherai bang avia joine social media long ke viral kaching ki elitum press meet ke do elitum kachi record pen lapu kachi viral elitum rata thengno karbi khe phan chot kali banga khe phan sita me social media polote pirthia dang pi elitum karbi khe tum sita me la anang deng si dolang pu elitum kachi paklang he methang pi pon ma pulotang te la ke anutin sita me aki kom chirai re det aki kom chirai re yong si e methang a khe reng wer nang jilang ne yong si rada phan ka chari ponji pu kama tha do pulotang te rata tumalong deda tumalong nang su tuma phan mate nang litum ke japon tum nang litum jongsi aki kom cheraing tung te guys tamen ne pu jongsi ka chupak lang ji pulo tang te labang soi litum akar I mate litum hem prekang thim komat se litum phane ke wan pelang pu sinili jong duneng tung pini litum song hampang do an le punon social organization le punon political le punon elitum pini ne mathang anni pu ka chupathi muni tum elitum pini ar nila an siang deng do kok pi pon ma pulo tang te lahai hello elitum ake chokche kona loge do hala bang ri re elitum piniar ni pipo se hem prekang thimlong le delo hala bang ri dam de pini elitum long le phelang kon bom lo puke hangjo elitum pini karbiang long development awelang puke pu bom lapen ke elitum karbiang long mate karbia khei tum ning si thini si do thek thelang puke pu bom elitum sitame akang samjina to war ke damjia phan pura eson bak elitum konane komane ke chokche ke lele dolo pulo dang te hala kache yong tot kachi pu tot mi phika che thor hello elitum khei kang thim elitum khei jutang jobat pendeng sumpot elitum jutang jobat elitum akang thim pu konat si pini elitum imathang le tumakam alam le ningje bom pustame ang thek elitum vir bom lasinili ningduk me alam elitum rata tuma phan ka chinek pon ka holo pon pini ar nian sita me lihi pon ruk hem prekamen pen elitum pini
article 244 amendment elitum kachirung kacherek mate kache chok kache theng elitum hem read me kache kai mate pinang an owe tum ke owe damsi kachar liang deng pusita me isomar tum phan kache langa porwe si pini lapanang deng sinang bikok lake komalo ke chokche lake keja pona tum non sita me APSL chi tum phani lipung tung pini konalo ne lalbangso alang kilik halabangso dim riresi elitum pini nang penne pu mate lapu pu kache jong an pini apor padam bom rada tumang huprong pini rita kram sapi APSL chi mate NGO long damjui kupia polo halabang rire mate pini APSL chi tu kapre ka song long dambom konarlo itum ke chokche pura chimat hathi elitum ake kom po bang chimat hathi joklo lage mate laso posi ninga che thea vedera posi pini APSL chi tu bang hini ke thom bang photro ka tuma ke japon ining si thin si a rada long che paklang dak bini arlo ke ning sia vela tumta thin sia ve puge dak rada long che paklang ang thek la ke methang lage keru dun puli ka sorsa dun pukali pe porma pudo tangte pini labang so sok bui nang litum mingroi bom pu seta me konalo ke chokchi halabang rinai porlo lasi pini comment senut bahini nilipana kar judo lage pi porma pulo tangte non malom labang so nilipana kar ju lapu helo rita kram sapi song mate hempre khe pharmana kar jab binong pusinang li jongdam unjima ake hai mate poklana aphan chotma lasi labang ke nilisi tame pan pachok dam pali dam oik thesita nili ese jongjung kama thabang ke poklana puta nili pudam de lapen ke hempre ke pharman alang lia kachi songlo punili jongdam e rita kram sapi po phanchot kali cha ilitum non ingkan phokep trokep non apharusi nang ilitum non ningkan nang ke lelo hempre ke pharman sita songja po nili helo pu ilitum kai same nili pulo nili theklong lelang athe konalo ne ke chokche ilitum riresi ilitum la partia amen pen mate komane ke chokche ke lili kachupa kenglong elitum isia platform ave non pini pudam de lonang BJP long ke thek tik mate APSR chi long ke thek tik KSA long punon Jakas long punon CPML long punon song hampang doan angbong nang litum ningisi thinisi konapsi litum hempre ke hangdam kusong deng an ke dam se ke longji po platform chiri re tikke pini hempre ka men pen article 244 men pen si litum pini chupa hem so krai lo pi porma pulo tang te labang so serang hoi kang ni kachi thi pusini lipudam ji lasi pini litum social media long political men pen hiteng chat la ko mantu lo jut pola ke jut jelo athe political pulo tang te anutin sitame ke haije phan labang so serang hoi kang ni je phan si anutin sitame kachi sikdo pi porma pulo tang te elitum pini serang hoi kang nilong lelang atum phan pusitame serang hoi nilong detlo pulo tang te lage nilie guarantee pi on lage mane labang song hoi pen kachi upload ji nangli tum kiru ke mang so nangli tum kamat ha ja kong chohar ja kateng chohar jak long lesi labang so serang hoi pen sun tugi pu ke ni lige lage bisa son de athe ke damtang owe ke thegeri thek tik tum sitame alam chak chot kali heli amung om set tum sitame pini labang so alam chak chupa plengun de lapo sinili non APSL chi tum phan sitame ake jong dun kang tung bang ke nangli tum ake chok che konalo ne do koklo pura hala chelang hala bang le nangli tum chumun thi noi athe labang so serang hoi along nangli tum non ruling sarkar chari bom atom phan sitame nangli tum thek pulo tang te labang so serang hoi pe nangli tum chi onon pu ke nangli tum ake jong labang ke plengun elu labang so serang hoi chi onon pu jong si elitum ki pu yoklot nai pulo tang te elitum hala rara kangwai arni hala rara tum akangwai hala helu hala bang so arni si serang hoi pachi unjima pachi un e ma ke hala helu nangli le pini serang hoi ni long det pusita nili le serang hoi ni long det pusita lage labang so serang hoi kang ni long det phisi nili lamar juje det sarkar atum state sarkars assam sarkar central sarkar labang so sarkar pen nangli phan labang so serang hoi pen nangli nang pachi uje phan pu nangli labang so serang hoi seme kore deng det phi ke lage nangli sita me chi e nangli akachi song nangli akar jap rada phana akaching hon ang thek pini an sita me litum kaduk awe sita me nang litum phan sita me nang thek dun long pe porma pulo tang te nang litum pini labang so rat charia song along pen nang litum phan ning thir thip rada tum nang kawe ajok si pini pinang an chihuru sai de konglo lasini li nang litum phan ke claim ke dam
mate sik schedule putha ke than hai bang nang litum phan churulu stame pini rat along nang litum ka chupak lang thu ang theka bangke non litum sarkaring nilong le ko pen si kalang non kalinon sita nang litum phan corruption pomen stame nang klang alo lapan ke ning si nang litum labang so awe pong theka bangke rat tum nang chini nang jong dun kang tung bangke nang litum pini pie po se nang litum ang song mate central budi po tum nang litum ke claim ke dam nang litum ning si do dedet nang litum jong hele ipi si nang litum ke claim ke dam mesen pusitame nang litum arlo bangke nang litum isiwet kali mate nang litum kamat ha ka cheton te po bangke chupak lang da ka potsi rat tum kamat ha ke sung do koklo lasi kali pulo tang te rat datum phanang litum duging hoi pona re non nona teng pulo tang te nang litum ke dam tang chu bohong he pin chi huru re pin ning siwet thing siwet por ke do ahut ni ga nang litum labang so ang hoi chu palong thek the pulo tang te non pini nang litum phan hala ke wangji ke meji ko son si labang so hem prek kang thim mate nang litum ko son si labang so ke ha je phan ke claim pon je por hut election nang lit te bok heda por hut jong sinang litum ning si kali si ka chi viral mate nang litum ka chi putot nang litum hala bang so platform si do bom lang pulo tang te ko mantu si rar phan ka chari pon rar tum ke aduk do pik pak lo pini nang litum EPSL si pu phandet kali pini ka chi song nok bi po nok bi pi song ja po song ja pi tong phan ning ka chi the pini arni an se ta me rat dera so tum ke ake chok che we bon pusin nilitum nang mathadun nilitum ke nang litum pi ma ki puon se nangar ju bom lo pini se ta nang litum song ja po song ja pi ke thek ke re ke charli bida hi kha ke do tum jong si nang litum ang song jong se nang litum chohili sai pulo tang te rat dera tum karbia khe tum pini wirang rang apor longle phelang wirang rang apor karbiang long mun kisung ke boy kang chir kelang it hembrit ave development towar me lang ave kiso chelang thai be pu hangjo hanghai pu ke pu bom seta ke claim ke dam tum phan sita me nang litum akasor sadu lapen ke nang litum ake jong dundo seta nang litum ake me akam ke claim vek pu tum jong si non piniar ni la son nang deng do kok pulo tang te ratum kona sening che the ke dolang la sinang litum ja ponji pulo tang te nang litum labang song the ke bang chupak lang kleder ji pulo tang te nang litum arlo social media kalipen nang litum chingki chingwai ra platform along ake me ke choka kam chupak lang detha anu pulo tang te rat de tum phana duging hoi rinun pini asomar metric mate BA MA ke pas tum ta dulu sakuri ke hanga porlu a hokbon nang litum phan pupini akachi song along nang litum along nang dun bang dulu hem rich u et pen mate sai ka chu ti ka chu apor pen apen sikai si hini do an ka chirung pen sanang litum ke japini yarni nang litum phan ning kaching sam mate ning ka chi the penang anu tum bang ke wedelu lau so posi nang litum phanang chuning ridung le thorlo nang litum nili phan chok che le dia pon tha ta nona teng pulo tang te elitum karbiang long ara tum sung pi khangjang lupu lasinili akiding pi pen than thelo nili chok che le nang pakeng wek bo lapen ke nang litum akimi lang pulo tang te na pakeng du long weri phan nili channel subscribe popu nili ning thesi karbiang long ara kaduk kawe kiduk kelak mate elitum yo nilitum kupuloma ang song nang len de tum phan sita me nang litum claim dam pon pe me po rat charia song do ana phan sita me nilitum ning nang che theke nang litum ke theke re tum phan helo asi nang litum phan suri akadom mate ning ingthir et klar et pe nang litum claim pon pupu nili ning thesing toni ko lo kordom